Mama, dođi dole. Mater. Molim te. Aha. A molim sada. Zovite ljudi. Došli molim dođe. Call me right Evo now. imamo poziv. Evo. Yes, call. Tiše malo. Halo reče. Halo, Ljubavi. Slušamo. bok, ovdje Vanessa. Ej, Do kad vam traje emisija? još malo. Halo, Još malo ljubavi. Još malo. Do 11. kako još malo? Do 11? Da. Da. Bratsko, ljubavlju, ćemo se naći negdje poslije 11. Opa, vidiš da te ribe zovu. Bratsko, Ej, ljubavi. Nina, Dragane, Nina. Dragane, hoćemo se naći poslije emisije. Može. Ko je to? A gdje ćemo se naći? Nina. Ko je to? Nina ova. Nina. Vanessa, nije Nina, bratsko. A ne. A, Vanessa. A rekao sam ti da ne miješaš mene. Lici. Hoćemo se naći poslije emisije. Može. A Ali Nino. moraš, ti Nino, ostani čekaj. tamo do 11 i onda ćemo se naći poslije. Nino. A, jebe. A Nino. Rusija. Može, Može, Nino. bratsko, Nino. ljubavi, Daj mi, Nino. daj mi očale. voliš me, bratsko, jel me voliš? Nino. Da. Jel me voliš, Tople bratsko? u maski. Da, Nino. Opa. Ajde, ostani tamo i onda ćemo se naći poslije emisije. Ne, odmah, kažemo. Ne, rekao da ostaneš da će se naći poslije emisije. Moraš Odmah. biti. Doći će ovdje, reka, budi tu. Opa. Vidiš. Bratsko, budi tamo, ja ću doći poslije emisije. Da. Nino. Eto, vidiš. Opa. To ti ja kažem. Ajde, ljubavi, čao. Ćao. Imaš, znači imaš imaš rendec